Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la Tete Muna na Mudimu Sangi. Amen. O nyɔla jowɛ lasu la bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄ di malá ndé ó nyuŋgumɛ kalata Lukas sikɔŋ kalata Mateyo ɓepasi ɓáō ɓé lóndɛ́ mutóɓá miembá 22 na 23 ndé ná di maláŋgámɔ́ esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé mwâ kwálɛɛ́ ná mwayé mwá lóɓa mwé namba. Mwayé mwá lóɓa mwé namba. Mwayé mwá lóɓa mwé namba. Mudimu sangi pɛ́ mwé namba. Mwayé mwá lóɓa mwé namba. Mwayé mwá lóɓa mwé namba. Mwayé mwá lóɓa mwé namba. Mudimu sangi pɛ́ mwé namba. Mwayé mwá lóɓa mwé namba. Etengɛ tete na okusanɛ bisɔ masôma o nyola muyáó mɔ́ŋgɔ́ bonu ɓá wɛ́ŋgɛ̄ panyísɛ́ miléma másu na eyala ŋgɔ o dina lá Kristo Yesu saŋgɔ. Amen. Mateyo bepasi mutóɓá miembá 22 na 23 ótên é telá ɓɛ̂n ná disɔ lé ndé e túnkánná nyólo, dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ dí jái tɛ́ ɓwǎm̀ kɛ́ nyólo áŋgɔ́ nyɛ́sɛ̄ pɛ́ e maɓɛ́nɛ́ mwɛ́nɛ́n. Ndé dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ dí sí jai tɛ́ ɓwǎm̀, nyólo áŋgɔ́ nyɛ́sɛ̄ pɛ́ e maɓɛ́ ndé ó muítítí. Yé tɛ́ ná mwɛ̌nɛ́n mwéná mwé ó tétena ŋgɔ́ mwé ndé muítítí kɛ́ mún muítítí mú mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓondɛ́nɛ. Amen. A nia ndolo na plá ndé duta jɔŋgɛlɛ lɔ́ŋgɔ́ na lam ó yêne eyala Kristo é nɔ́ ó kwála ná dísɔ́ lásu lé ndé mwɛ̌nɛ́n mwá nyóla su. Mwɛ̌nɛ́n mú mapanyísɛ́ manyólo ndé tóɓótóɓó ŋgeá ásu nyá na o mɛ̌nɛ́ tɛ́ ɓoɓé tɔ lɔndɔ lɔ́ŋgɔ́ pɛ́ dí tití ná dí wɛlɛ́ ɓɛ́ ɓwǎm̀. Nyá níka ndé di ɓóŋgólá mísɔ másū lé nɔ́ bisɔ́ mwényá na musɛ́. Dísɔ dí sí mɛ̌nɛ́ tɛ́ ɓwǎm̀. Oímɛndɛ́ bíya wɛ́ni ó matɛ́sɛnɔ́ taŋga. Múná tetɛ́ na múná yeyɛ. Ó mbásanidí mwá níka, dísɔ dí mɛ́nɛ́ ɓwǎm̀, dí malómá pɛ́ mwɛndi mwá kéŋgɛ́ŋgɛ́ ó ɓɔŋgɔ́ ó díɛlɛ ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ̄ na ɓeɗǒmsédí ɓɔ́ŋgɔ̄. Ndé Yésu a kɔísɛ́ ekwá ɗáō tɔ súwɛlɛ mɔ́ na kwála ná yé tɛ́ ná mwɛ̌nɛ́n mwé ó tétena ŋgɔ́ mwé ndé muítítí kɛ́ muítítí mɔ́ŋgɔ̄ mú mɛndɛ́ ɓɛ́ piɓo. Kɛ́ mú muítítí mú mɛndɛ́ ɓɛ́ piɓo, múná tetɛ́ múná yeyɛ. Esɛlɛ ná disɔ lɔ́ŋgɔ́ é ɓɛ́ dí yobo é ɓɛ́ dí la mudi. Di ɓwɛ́ ndé mwɛ̌nɛ̌n ónyólá ŋgɔ. Di tɔ́ndɛ ndé mambo má tɛ́ŋgɛ́n na má ɗɔlí. Ná loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́ pɛ́ dí wɛlɛ ó panya. Eɓánjá moto a ŋgɔ́ ní á téten ndé é wǎ loŋgɛ́. Moto ám ní á téten ndé e mbá loŋgɛ́. Ó dina lá Yesu Kristo yen eyala e na meye bisɔ. Amen. Etɛŋgɛn ó mín mínyá tetɛ́ ná dí ɓolewá masóma. Ke mongwanɛ bisɔ nyuŋgumɛ ɓetɛ́ médí ɓásū ndé na jombwea jɛ́nɛ lásu. Tata ntetɛ́ na masɔ́súmɛ́ ndé waná wóŋgwanɛ bisɔ ó ɓola jɛ́nɛ lásu lá eyoɓo, na jɛ́nɛ lásu lá mudí. Ó ɓola mɔ́ epólo é tɛ́ŋgɛ́n ó loŋgɛ́ lásu lá búnyá tɛ́. Masɔ́súmɛ́ pɛ́ wá ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyuwɛ́ ónyólá ɓá ɓeboa na ɓá ɓáɓówɛɛ́ léɛ́lɛ́ ndé dá ŋgɔ ó panyisɛ moto abú ní á téten makwánɛ́ wá ónyólá mbóa ásu tɛ́ ónyólá ékombo ásu ndé na ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ esɛ́lɛ́ ná dísɔ lá mwembá mɔ́ŋgɔ jɛ́nɛ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó Kristo Yesu. Amen.